Una mañana, el aire de Macaravita se llenó de un sonido inusual, diferente al canto de los gallos o al balido de las ovejas. Era un murmullo profundo y constante que provenía de la quebrada de los murmullos. Intrigados, Cristian y Mariana, dos primos inseparables, decidieron investigar. Su abuelo les había contado historias de un misterioso instrumento musical que se escondía detrás de la cascada, una flauta tallada en piedra que solo la quebrada podía revelar. ¿Crees que sea verdad?, preguntó Mariana mientras caminaban por el sendero pedregoso, esquivando las espinas del camino. No lo sé, pero me gustaría averiguarlo, respondió Cristian, sintiendo la brisa fresca del arroyo en su rostro. Los primos avanzaban con cautela, sus ojos brillando de emoción ante la aventura que se desplegaba frente a ellos. El vínculo familiar que compartían les daba el valor para adentrarse en lo desconocido, confiando el uno en el otro a cada paso que daban. Llegaron a la quebrada, un rincón mágico donde el agua se deslizaba por las rocas. El sendero se hizo más empinado, hasta que finalmente alcanzaron la cascada. No era muy alta, pero el agua caía con fuerza, creando una cortina de vapor. El murmullo que habían escuchado era el eco del agua rebotando en la roca. Cristian y Mariana se miraron, compartiendo una sonrisa cómplice. Como primos, habían crecido juntos, compartiendo secretos y aventuras, y ahora estaban a punto de descubrir algo extraordinario. Con cuidado, se acercaron al velo de agua, sus corazones latiendo al unísono con la emoción del descubrimiento. Detrás del velo de agua, en una pequeña cueva oculta, encontraron un nicho. El corazón les dio un vuelco, dentro, no había una flauta de piedra, sino una concha de caracol. Era de un color brillante y espiral, con un pequeño agujero tallado a mano. Al acercársela a la boca y soplar, la concha emitió un sonido que era un eco perfecto del murmullo de la cascada, grave y profundo. Los primos se miraron, asombrados. Entendieron que el instrumento de la cascada no era algo que pudiera guardarse en un museo. Era la naturaleza misma, un regalo que la quebrada les había revelado. Con la concha en la mano, regresaron a casa, sus pasos ligeros y sus risas mezclándose con el sonido del agua. Cada vez que tocaban la concha, recordaban el sonido de la quebrada de los murmullos. Se dieron cuenta de que la música de Macaravita estaba en todas partes, en el viento, en el canto de los pájaros, y ahora, en el eco de una concha de caracol. Este descubrimiento no solo había fortalecido su vínculo como primos, sino que también les había enseñado a escuchar la voz de la naturaleza con nuevos oídos. Desde ese día, Cristian y Mariana compartieron su secreto con el pueblo, llevando la magia de la cascada a todos los rincones de Macaravita. Y aunque crecieron y sus caminos se separaron, siempre recordarían aquella aventura que les mostró que la verdadera música del mundo estaba en todas partes, esperando ser descubierta por aquellos que supieran escuchar.